Crist a gyfodwyd, fe a gyfodwyd yn wir. Halelwia. Arglwydd atgyfodedig, llywyrched o leini arnom, a thrwom, a'r tu hwnt i ni. Fel y boi addoli ein calonau fod yn addoli ein bywydau, y dydd hwn a phob diwrnod. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar y sul arbennig hwn, Sul Y Pasg, sul yr atgyfodiad. Drwy gydol yr wythnos hon i ni wedi bod yn cofio yn fyfyrgar ac yn weddigar am wythnos olaf bywyd a gweinidogaeth deiarol ein harglwydd Iesu Grist. Prynhawn di Gwener y Groglith, fe ni'n cofio am ei farwolaeth droson ni ar Galfaria. Ond heddi ar fore di Sul Y Pasg, ni'n cofio am ei atgyfodiad buddugoliaethus. Crist a gyfododd, fe a gyfododd yn wir. Halelwia. Croeso i'r oedfa. Ar y dydd cyntaf yr wythnos, dydd y digwyddiad mwyaf dynamic a thyngedfennol yn hanes y byd. Dydd ryfedd oedd y dydd hwnnw, y dydd y cododd Iesu. Ond mae'r codi hwnnw fel rhyw ddrama fawr. Mae'n rhaid i bob drama gael llwyfan, ac mae llwyfan i ddrama'r atgyfodiad. A'r llwyfan yn ôl Efengyl Ioan oedd gardd. Yn yr ardd roedd bedd newydd, nad oedd neb eriod wedi gladdu yno.
Gŵr o'r enw Joseph o Arimathea oedd bia'r bedd. Dydyn ni ddim yn gwybod llawer am Joseph, heb lawr ffaith i fod yn hanu o Arimathea. Mae Luc yn dweud i fod yn ddyn da a chyfiawn, ac nad oedd wedi cytuno â phenderfyniad y cyngor i groesoelio Iesu. Mae Ioan yn disgrifio Joseph o Arimathea fel disgybl cudd, oherwydd ei fod yn ofni'r Iddewon. Yn wir oedd Joseph mor gudd, fel nad oedd hyd yn oed Peilat yn gwybod am ei gysylltiad â Iesu Crist. Nawr, yn ôl y rheolau Iddewig, nid oedd corff neb oedd newydd gael ei groesoelio i fod i gael ei adael ar y groes dros nos. Roedd rhaid iddo fe gael ei gladdu yr un diwrnod. Ac felly, yn hwyr y dydd, fe ath Joseph o Arimathea at Peilat a gofyn am gorff Iesu Grist. Gosododd Joseph liain gwyn o amgylch y corff, a'i osod yn ei fedd ei hun, cofiwch. Dyma ddarn o dir oedd wedi brynu ar gyfer ei gladdedigaeth ei hunan, ac wedi naddu bedd o'r graig. Yna, treiglodd garreg fawr wrth ddrws y bedd, ac aeth i ffwrdd. A dyna'r llwyfan wedi osod yn rama fawr yr atgyfodiad. Gadewch i ni nawr wrando ar hanes o Efengyl Ioan. Darlleniad o'r bedwaredd bennod ar 15 o Efengyl Ioan. Wedyn, dyma Joseph o Arimathea yn mynd at Peilat i ofyn iddo am ganiatâd i gymryd corff Iesu. Roedd Joseph yn un o ddilynwyr Iesu, ond yn cadw'n ddistaw am y peth am fod ganddo ofn yr arweinwyr Iddewig. Cafodd ganiatâd gan Peilat a daeth y corff. Cafodd ganiatâd Peilat a daeth a chymryd y corff. Roedd Nicodemus gydag e hefyd, sef y dyn oedd wedi mynd i weld Iesu ganol nos. Daeth Nicodemus a tua 34 kilogram o fyr ac arloes i'w ddefnyddio wrth rwymo corff Iesu gyda strybedi o liain. Dyma sut oedd yr Iddewon yn arfer claddu pobl. Oedd gardd wrth ymyr y man lle cafodd Iesu groesoelio, ac roedd bedd newydd yn yr ardd. Doedd neb eriod wedi gladdu yno o'r blaen. Am ei bod hi'n brynhawn Gwener, y diwrnod cyn y dydd Saboth Iddewig, ac am fod y bedd mor agos, dyma nhw'n rhoi Iesu i orwedd yno. Wedi gosod y llwyfan, rhaid i bob drama gael cymeriadau hefyd. Y cymeriad cyntaf clewn amdanynt yw'r gwragedd, Mair Magdalene a'r fair arall. Mae'r ddwy yma'n camu'r llwyfan yn gynnar iawn pam oedd y dydd a'r wawrio. Doedden nhw ddim i fod yn yr ardd o gwbl mewn gwirionedd. Tresbaswyr o'n nhw, wedi mynd yno'n gynnar cyn i neb sylwi arnyn nhw. Doedd fawr ddim yn gallen nhw wneud. Yn wir, doedd fawr ddim allan neb i'w wneud. Dim ond sefyll yno yn y distawrwydd. Profiad sy'n gyfarwydd i nifer ohono ni siŵr o fod. Sefyll mewn distawrwydd wrth ymyl bedd rhywun sydd yn anwyl i ni. A dyna'n union beth nath y gwragedd wrth fedd Iesu. Sefyll yn dawel, a chofio'n dyner ac yn hiraethus amdano. Hiraeth mewn distawrwydd. Mae distawrwydd yn nodweddu pob mynwent yn dose. Ac mae distawrwydd yn ei nodweddu ninne pan newn ni yno hefyd.
Ond nid yw distawrwydd yn golygu difaterwch. Nad i ni'n siarad yn uchel pan i ni'n ddistaw, mae distawrwydd yn medru siarad cyfrolau. Darlleniad o Efengyl Matthew, yr 8fed bennod yr 20. Yn gynnar fore Sul, pan oedd y saboth i ddewig drosodd, a hithen dechrau gwawrio, dyma Mair Magdalene a'r fair arall yn mynd i edrych ar y bedd. Yn sydyn, roedd deiargryn mawr. Dyma angel yr arglwydd yn dod i lawr o'r nefoedd, a'r holio'r garreg oddi ar geg y bedd, ac eistedd arni. Roedd wyneb yr angel yn disgleirio'n llachar fel mellten, a'i dillad yn wyn fel eira. Roedd y milwyr yn crynu gan ofn, a dyma nhw'n llewygu. Yna dyma'r angel yn dweud wrth y gwragedd, peidiwch bod ag ofn. Dwi'n gwybod eich bod chi'n edrych am Iesu, yr un gafodd ei groesoelio. Dyw e ddim yma, mae wedi dod yn ôl yn fyw. Dyna'n union bethau dwedodd fydde'n digwydd. Dewch yma i weld lle bu'n gorwedd. Yna, ewch ar frys a dweud wrth i ddisgyblion, mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw, ac mae'n mynd i Galilea o'ch blaen chi. Cewch chi weld i yno. Edrychwch, fi sydd wedi dweud wrthoch chi. A dyna'r hanes o Efengyl Matthew, yn cyflwyno cymeriadau cyntaf drama'r atgyfodiad, sef y ddwy fair yn sefyll yn ddistaw a hiraethus ger bedd Iesu. Ond fel glywson ni, torwyd ar draws y distawrwydd gan ddeiargryn o bopeth. Lle roedd distawrwydd, mae yna gyffro mawr nawr. Lle roedd llonyddwch, mae yna gynwrf. Yn union fel pe bai ni'n cysgu'n dawel ac yn esmwyth ac yn sydyn mae'n codi'n storm o fellt a therannau a'r stafell yn cael ei goleuo drwyddi, a'i hysgwyd yn unig cael ein taflu oddi ar ein hechel. Deiargryn, Dyw yn ysgwyd y ddeiar ac yn galw'r ddeiar i ddichuno oherwydd bod dydd newydd wedi gawrio. Bore newydd, y bore gorau a welodd y byd eriod. Cafodd y gwragedd gwmni ar y llwyfan yn ram ar atgyfodiad. Dyma angel yr arglwydd yn dod i lawr o'r nefoedd a'r holio'r garreg oddi ar geg y bedd ac eistedd arni. Symud y garreg fawr, y maen o ddrws y bedd. Ond nid hanes o ymdrechu i symud meini yw hanes y ddynoliaeth. Mae'r byd fel pe bai wedi gosod meini ar lwybr cynnydd eriod. Rhwystro llwyddiant, rhwystro gobaith, gosod maen ar lwybr cynnydd. Rhoddwyd sawl maen ar lwybr Iesu Crist mwyn ceisio ei atal. Pan oedd yn faban bach newydd ynedig y methlem, fe geisiodd Herod i ladd, ond Herod fi farw yn y diwedd. Fe arweiniwyd Iesu yn ei alwch i gael ei demtio gan y diafol, ond chafodd y diafol ddim o'i ffordd. Nid oedd Herod yn gallu ladd, nid oedd y diafol yn gallu demtio, nid oedd y groes yn gallu ddinistrio, ac nid oedd y bedd yn gallu gadw. Dros dro y bu ymdeithgan marwolaeth y groglith, oherwydd fe gafodd ei thagu gan gerddoriaeth fuddugoliaethus y Pasg. Yr hyn sy'n fy nharo i wrth ddarllen cofnod Matthew o ddram ar atgyfodiad yw'r sylw bod yr angel nid yn unig wedi symud y maen o ddrws y bedd, ond hefyd wedi eistedd arno. Ac mae hynny'n arwydd y cael iawn. Mae'r ffaith fod yr angel wedi eistedd ar y maen yn golygu bod y maen wedi colli rym, wedi colli nerth a'i allu. Ac o ganlyniad, does dim maen y gellir ei osod mwyach ar unrhyw fedd. Pan ddrylliwyd pyrth y bedd, drylliwyd pyrth pob bedd. Ond beth am feini sydd yno ni sydd angen ei symud? Meini'n diffyg ffydd a'n balchder a'n difaterwch, y meini sydd o ddrws ein calonau ni. Y mae symud y meini hyn yn gallu bod yn waith ysgytwol a phoenus, ond fe all fod yn brofiad iachusol i ni hefyd. Yn naturiol, cafodd y gwragedd dipyn o ofn o weld hyn oll a hynny'n gwbl ddealladwy.
Ond fe eithon nhw mewn ofn a llawenydd mawr i ddweud wrth eraill bod Iesu'n fyw. Nid llusgoi trad, ond mynd ar frys. Ar frys mae cyhoeddi pob newyddion da. Efengil tangnefedd o'r hed dros y byd. Ar rhedeg mae cyhoeddi pob newyddion da. Mae yna urgency yno'n dos e. A phwy ohono ni sy'n gwadu bod angen newyddion da a gobeithiol yr atgyfodiad ar ein byd ni heddi. Yng nghanol i ofid, i anobaith a'i ddryswch, mae'n fater o urgency. Ond arhoswch, cyn i'r gwragedd adael llwyfan drama'r atgyfodiad, mae yna un arall i weld yno hefyd. Ond oes rhaid i bob drama cael prif gymeriad. A phwy yw'r prif gymeriad, ond neb llai na Iesu Grist ei hun. Y Crist buddugoliaethus, y Crist atgyfodedig, y Crist byw. Mae Iesu'n ei cyfarch gyda'r geiriau, henffych well, hynny yw llawen hewch. Neu yn ôl un cyfieithiad Saesneg, good morning, bore da. A dyna beth oedd bore da. Bore'r tragwyddol ddydd. Y bore da ore a welodd y byd eriod. Ewch a dywedwch, meddai Iesu wrthyn nhw. Ewch! Mae'n hyfryd meddwl mae gwragedd oedd pregethwyr cyntaf yr atgyfodiad. Ewch a dywedwch bod yr Iesu'n fyw. Yn fyw ac yn rhydd. Nid bod y gwirionedd am Iesu'n rhydd, ond bod Iesu ei hun yn rhydd. Nid oedd modd caethiwo'r Crist byw. Ac eto, mae yna duedd yn ni eriod i geisio i gaethiwo fe yn ein hadeiladau ni, yn ein ffenestri lliw, yn ein sefydliadau ni, yn ein cyfundrefnau ni, i gaethiwo fe'r Sul, ac hyd yn oed i 1 awr ar y Sul, i gaethiwo fe gredo neu lyfr. Mae caethiwo Crist yn gwneud i ni dimlo'n ddiogel rhyw ffordd yn dywe, oherwydd i fod yn gafel ni. Ond gweithaf ein tueddiadau ni, nid yw Iesu'n gadael ei hunan i gael ei gaethiwo gyda ni. Mae Crist yn rhy fawr i gael ei gaethiwo unrhyw beth o wneithuriad pobl. Daw'r Crist byw ato ni yn ei ryddid, i'n galw i anturiaethau newydd ac i fywyd newydd. Yn ein dathliad o'r Pasg heddi, camwn i lwyfan yr atgyfodiad, a gorwn ein calonau o'r newydd iddo, fel y treiglir i ffwrdd y meini i gyd, ac adawantau'n bywyd i fyw. Pasg hapus a bendithiol i chi gyd. Amen.
Ar fore Sul Y Pasg, gadewch i ni yn gynta offrymu gweddi o ddiolch am atgyfodiad bydd i goliaethus yr arglwydd Iesu, ac am obaith a gorfoledd y dydd hwn. Arglwydd Dduw, diolchwn mai ohono ti y daw pob bywyd newydd sy'n adfer ac yn adnewyddu. Diolchwn am fywyd newydd y Gwanwyn, ac am bob arwydd o ddeffroad natur o drwmgwsg gaeaf. Diolchwn am bob profiad o lywenydd yn gorchfygu tristwch, o gariad yn gorchfygu atgasedd, o ffydd yn gorchfygu ofn. Diolchwn yn arbennig am efengil y bedd gwag, am lywenydd a rhyfeddod y trydydd dydd, am Iesu Crist ddryllio pyrth angau a bod yn angau i'n hangau ni. Cadw ni y dydd hwn o dad rhag bodloni ar goffau y digwyddiad pell yn ôl yn unig, ond i wybod fod Iesu yn fyw heddi ac yn cerdded llwybrau'r bywyd ni. A chydad holl bobl yn y nef ac ar y ddeiar, datganwn mewn addoliad a llawenydd, Crist a gyfodwyd, fe a gyfodwyd yn wir. A gadewch i ni nawr mewn gweddi o gyffes gydnabod yn edifeiriol, ein amheuon a'n hyrafwch i ymateb i alwad ac addewid y Crist byw. Gydnabyddwn arglwydd nad i ni'n deilwng o addewid rhyfeddol y dydd hwn. Fel dy ddisgyblion gynt, yr ydyn ni hefyd yn hwylfrydig i gredu'r dystiolaeth am y bedd gwag. Fel y ddau ar ffordd y maes, y mae'n calonen unen araf i gredu'r hyn a lefarwyd gan y proffwydi. Fel Tomos, fe fynwn unne weld a'n llygaid ôl yr hoelion. Trig ar ha wrth ddim o ddiw. Cod ni o'n amheuon a'n digolondid i lawenydd y bywyd newydd, y llawenydd hwnnw sydd yn atgyfodiad ein harglwydd Iesu. Ac yn olaf ein heiriolaeth. Yn ein heiriolaeth, fe weddiwn am I fywyd newydd y Crist atgyfodedig lenwi'r eglwys, a dwi'n grym a gobaith fe wydau pawb sydd mewn gwendid a gofid heddi. Byw had eglwys arglwydd a grym yr atgyfodiad. Adnewyddau bywyd, grymusau chenhadaeth. Nerthaw sawl sydd mewn gwendid a gweiledd. Cysural sawl sydd mewn tristwch a phrofedigaeth, a goleua'r sawl sy'n cerdded glyn y cysgodion. Galluoga ni bob un I ddathlu'r wyl hon mewn llawenydd, I fyw yng ngrym ac addewid yr atgyfodiad, ac o wybod fod Iesu'n fyw, gwybod y cawnunau fyw ynddo ef, yng ngogoniant I deyrnas dragwyddol yn y nef. Ac iddo ef, gyda thi o Dduw a'r ysbryd glân, y bo'r gallu a'r gogoniant yn oes oesoedd. Ein tad yr hwn sydd yn y nefoedd, sancteiddio'r denw. Diled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda I ni ein dyledion, fel y myddyiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, Sul Y Pasg bach, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.